Yaꞈ nyi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 21, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 21, ka naˉ ehˉ 9 hpehꞈ ve yoˬ. Piˉlaꞈ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ-e ve, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai chehˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Palm Sunday k'oˆ ve le, တနင်္ဂနွေနေ့ k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawn te gaˇ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon nyi ma nehˬ leh g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn te gaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ g'a hpanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nyi ma nehˬ leh taˍ mehˍ k'oˆ la k'o, teˇ hkui ceh tiˉ k'oˆ ve le, စိတ်နှိမ်ချခြင်း k'oˆ ve le, နှိမ်ချတဲ့စိတ်ထား k'oˆ ve စိတ်သဘော teˇ hkui ceh tiˉ yoˬ. G'aˇ g'aˇ-oˬ ve chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haw la k'o kaꞈ a lonˉ haw jaˇ, nyi ma zuhˆ ve, kaˆ la k'o kaꞈ a lonˉ kaˆ jaˇ, zuhˆ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ nawˬ nehˆ nawˬ nehˆ la k'o kaꞈ ceh nehˆ ceh nehˆ te la k'o kaꞈ, a lonˉ lo mvuhˇ yeˬ k'oˆ kaꞈ zuhˆ laˇ ve, G'uiˬsha hpanˍ ve shehˆ yanˇ ceh tiˉ cawˬ leh hkeh sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ goˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ, 10 yanˇ yanˇ hk'e cawˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ a lonˉ a lonˉ k'oˆ leh nyi ma zuhˆ chehˇ yoˬ ehˉ vaˬ. Chaw yaˇ nyi ma maˇ nehˬ g'a, စိတ်နှိမ်ချမှု maˇ cawˬ g'a k'oˆ gaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ-e le, teˇ hkui teˇ tcuhˉ k'awꞈ htaiˍ hpfuhˍ taˍ ce, teˇ shehˆ nyi meuˍ hiˉ hiˉ ngaˇ ha, teˇ tcuhˉ k'awꞈ hehˆ paˍ hpfuh k'awꞈ yaꞈ ve ce, hkawꞈ meuˍ hpaˆ ce, teˇ tcuhˉ k'awꞈ hehˆ paˍ hpfuh suhˍ meuˍ g'a-oˬ ce, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve awˬ baˬ ve hpfuh teˇ hpaˍ, oˇ hk'e kaꞈ nyi ma k'awꞈ zuhˆ ve k'oˆ ve ngaˬ hui chi tuˉ-e mui-a leh laˇ, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ leh hpeuˇ lawˇ hk'oˆ lo gu tehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ gu tehꞈ ve caˇ tuˬ a ca nyi hk'aˇ tcuhˉ pehˍ lo loꞈ la laˇ k'o, ca nyi laˇ k'o, chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ te le. Shu k'o hkui hkui naˇ naˇ te leh mvuhˇ shawˉ te naˍ tuˬ leh te te tehꞈ ve naˉ, caˇ tuˬ awˬ pon caˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, ca nyi leh chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma k'awꞈ zuhˆ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ, tawˇ teˇ hkawˇ tiˉ yaw ve chaw cawˬ ve hk'e le, tawˇ nyiˇ hkawˇ awˬ leuˉ yaw ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ awˬ cawˬ k'oˆ ma. Teˇ hkawˇ tiˉ yaw leh mehˍ k'oˆ laˇ k'o sha tiꞈ taꞈ. Nyi teˇ hkawˇ peuˬ leh nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ awˬ lonˉ laˬ laˇ k'o leh oˇ ve lehˬ, ngaˬ laꞈ tzuhˆ jaˇ-oˬ mehˍ, nawˬ to nuˇ to shaˆ hk'e te leh awˉ k'aꞈ hk'e te chaw hkawˇ maˇ na puiˉ k'oˆ loꞈ la laˇ ve nawˬ shehˆ tawehˇ teˇ ve chi, nyi ma zuhˆ laˇ ve, nyi ma aˉ taˍ nehˬ g'aˇ-e laˇ. Nyi ma taˍ nehˬ taˍ nehˬ k'oˆ kaꞈ teˇ hkui ceh yoˬ, စိတ်နှိမ်ချမှု chi. Yaꞈ hk'aˇ ဒေါသစိတ် k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ဇာတိသဘော awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ-aw law k'oˆ ve chi, nyi ma maˇ zuhˬ le. Hk'e pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 21, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 11, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 19, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 12, awˬ lawn lonˉ ka naˆ uiˍ ve awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'aw lo paˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ ve chi htaˇ ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ. Htawnˍ ma ciˇ leh loꞈ la le k'oˆ k'o, Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ laˇ leh loꞈ la ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o lo, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ liꞈ dawˇ leh a tehˆ saˍ saˍ awˬ hk'aw lo, tehˆ dawˬ seˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ paˇ ve Piˉlaꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo te aˉ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve chi k'oˆ ma. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo Yeˍriˆhkoˇ venˇ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'e 17 laˆ veuˇ ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo ciˇ a sheˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ hpehˇ peuˬ ve ceˇ. Lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, K'ai, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Shaˍlonˍ hk'aw awˬ paˇ lo cawˬ ve Behˆhpaˍgeˍ k'oˆ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ lo k'ai. awˬ ti oˇ teˇ kaˬ lawˬ k'ai. Yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ ehˉ hpeh tiꞈ a taˍ laˇ ve htaꞈ nawˬ hui nehˬ g'a mawˬ tuˬ chi k'ai ce. K'ai leh caˉ hkeh hpui paˍ hpui laˇ leh hk'e sheh laˇ leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Teˇ g'aˇ g'aˇ leh nawˬ hui nehˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ a shu yuˬ suh laˇ ve le. Piˉlaꞈ chi k'oˆ laˇ k'o na laˇ k'o, jawˇmawˇ lo a loˍ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ loˍ ve pa taw yuˬ suh laˇ ve k'oˆ piˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve ce. Awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ oˇ awˬ behˇ hpaˍ tiꞈ g'uiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpeh suhˍ laˇ ve, Piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ oˇ ve htaꞈ sheh laˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Piˉlaꞈ oˇ ve hk'oˆ lo ci leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ yaˇ venˇ awˬ hk'aw lo chaw maˇ htehꞈ deuˆ deuˆ sha sha, hpu hpu sha sha te leh chiˇ mvuh chehˇ law ce. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'o k'awꞈ pawehˇ lonˉ te chehˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve le, taˇ ke ni pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve pawehˇ chi ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ hui chaweh te chehˇ law ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Piˉlaꞈ ehˉ awˬ hk'aw lo ci leh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ teˇ paˉ hpawˇ lo pawehˇ htaꞈ hui chehˇ ngeu ngeu kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ci yawˇ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, uˉ nyi uˉ nyi a paˍ law k'o, uˉ nyi aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'aˬ suh suh veuꞈ a paˍ law k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ htaꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˇ a leh maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le, Liꞈ hpu teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo k'o suhˆ hpaꞈ k'oˆ a ve law. Teˇ kaˬ kaˬ lo k'o hk'e tcuhˉ peuˬ meuˇ awˬ k'aˉ k'oˆ a ve, oˇ ve suhˆ hpaꞈ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ yuˬ a leh hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw chaw paˉ hpawˇ lo, chaw paˉ hpawˇ lo huˉ a leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'o, oˇ hk'e te haꞈ yuˬ chehˇ law. Le, haꞈ yuˬ leh hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, tcuhˉ peuˬ k'aˉ te chi hk'e te leh haꞈ yuˬ chehˇ ve ce k'oˆ ma. Le mawˬ k'o kaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve naˉ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laˬ chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'awˇ paˍ k'aw hk'awˇ leh hk'e cawˬ ve hpaˇ ceꞈ teˇ kaꞈ yuˬ a leh chi hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ lehˬ, le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ jawˇmawˇ le, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ g'aˇ hteꞈ yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve, yawˇ htaꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ lehˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ laˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve laˇ k'o, laiˉ ceuˬ awˬ lawn te leh yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ na nyi piˇ tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Le, chi ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, yawˇ awˬ G'uiˬsha k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'ehˆ tehꞈ haˉ taˇ awˬ ceˇ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˇ leh chaw yaˇ geh lo loꞈ la ve, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve ca hkanˍ pfuhˇ la ve, shu fawˉ mehˍ ve jawꞈ piˇ ve, yawˇ laꞈ ka yawˇ htaꞈ dawˆ htaꞈ keu tuˬ ve laꞈ ka yawˇ hk'e awˬ taˆ tcuh tuˬ ve, yawˇ htaꞈ cuˇ hpeꞈ veuꞈ piˇ tuˬ ve, laiˉ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ pfuhˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ naˇ, le, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, nyi ma kuiˬ meuˍ caˆ meuˍ ve k'oˆ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ law. Awˬ lawn nyiˇ lawn g'a mawˬ ve, awˬ lawn peuˬ teˇ mvuhˇ lawn chi awˬ hk'e a ma leh k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo nyi ma taˍ nehˬ puiˉ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ shaˍ, ngaˬ hui henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ veu laˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ k'oˆ k'o, iˉ mvuhˇ g'a ciˇ ve ce k'oˆ ma. Iˉ mvuhˇ ciˇ ve hk'a ciˇ ve, iˉ mvuhˇ hk'a ciˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh k'o jawˇmawˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh a ma te leh iˉ mvuhˇ maˇ ciˇ ve leh, iˉ mvuhˇ maˇ ciˇ. Iˉ mvuhˇ ciˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'e, nyi ma uiˍ ve, caˆ caˆ hkanˍ ve, yehˇ yehˇ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ tuˬ ve, nyi ma kaꞈ chi mvuh mvuh tehꞈ leh, hkeuꞈ meuˍ caˆ meuˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o, le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e te yawˇ laˬ iˉ mvuhˇ ciˇ laˬ laˇ k'o, chi hk'e chi nyi ma haˉ g'a bon a ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve. Oˇ hk'e taw taw ve nyi ma taꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ maˇ ciˇ iˉ mvuhˇ aꞈ. Yawˇ jawˇmawˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve jawˇmawˇ le? Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kehˇ teˇ shinˉ k'oˆ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo nuˇ nehˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ iˉ mvuhˇ maˇ ciˇ ve yoˬ. Piˉlaꞈ ehˉ chi teˇ ciˇ leh venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma nuˉ nehˬ nehˬ cawˬ ve chi a shu le k'o k'o, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ceˇ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ cawˬ hk'e, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law k'o, hk'e k'o Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te leh, chi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ le k'oˆ ve chaw, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e aˬ htoꞈ ma yehˇ le k'o k'o, tawˇ pa haˉ te k'o yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ g'aˇ loꞈ la laˇ k'o, hkehˉ chaw oˇ ve htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh g'a haꞈ yuˬ piˇ ve ce k'o, hkehˉ chaw laˬ laˇ k'o naˉ, oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ hui ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ g'a ca laˬ piˇ lo, ca laˬ puiˉ law k'o kaꞈ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, chiˇ mvuh ve hkawˇ chi g'a yaw piˇ ve ce. Chaw oˇ hkehˉ chaw oˇ ve aꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ leh chehˇ kuiˬ g'a piˇ ve ce. Chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ te chehˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ piˇ ve hkawˇ maˇ heˆ. Chiˇ mvuh hkawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Haꞈ yuˬ piˇ ve hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Nyi ma nehˬ leh taˍ leh kuˬ hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve ce maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Teˇ naꞈ htaˇ ve Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve awˬ hk'e pawˆ te laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, chi teˇ hkui Yuˇdaꞈ chaw ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo boˆ tawˆ la ve Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ sheˍ tehꞈ tiˉ k'oˆ ve chaw, htawnˍ ha k'oˆ gaˇ leh k'o k'o, nyi ma nehˬ leh taˍ leh, ha k'aˉ laˇ-oˆ, chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve, lawˬ hkawˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ce. Aˬ htoꞈ ma te leh Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ shehˍ htaˇ leh maˇ shuˍ daꞈ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hpfuhˇ mehˍ ve g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ miˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ miˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ ve jawˇmawˇ awˬ hkawnˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a keu ve, maˇ keu ve chaw k'o hpfuhˇ mehˍ ve g'a hkanˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve g'a hkanˍ ve, tiˉ pehˍ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, chi taw taw kiˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi a shu le tehꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yehˬ miˉ hpaw leh law haꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi k'o ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ ci leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve a mawˬ a leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ma te le, nyi ma shiˍ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ chi teˇ hkui a ciˉ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve ce. Ngaˬ hui naˬ chehˇ ve a ciˉ ponˬ k'ai tuˬ gu na laˇ-oˆ. Ngaˬ hui meuꞈ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a ciˉ caˍ laˇ-oˆ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve fawˉ mehˍ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, a ciˉ te laˇ-oˆ k'oˆ leh, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yonˍ yehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ lawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ htaꞈ hpawˇ lo nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hui ve hpehꞈ chehˇ ve leh သမိုင်း naˉ le yawˇ ve ရာဇဝင် awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ lu diˬ jaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ, ha k'aˉ lu diˬ jaˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ-oˬ. Ga laˇ tuˬ ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ k'oˆ leh, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve nyi ma nehˬ leh taˍ leh kuˬ hk'anˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ci leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ g'aw nyi k'o, yawˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ve awˬ htaꞈ hpawˇ g'a nyi k'o hk'e, oˇ chi hk'e ceh law le. Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve ရာဇဝင် hk'awꞈ nawˉ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ nyiˉ tiꞈ a piˇ ve, maˇ hpuˇ gaˇ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve chi ve htaꞈ haˆ haˆ yehˬ miˉ hpaw a laˇ k'oˆ leh hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw le, awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma nehˬ leh cawˬ mehˍ. Nyi ma taˍ nehˬ mehˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ nehˉ awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ lonˉ hk'a dehꞈ ciˇ leh gawˬ yoˬ g'oˇ nyi cawˬ a shaˍ nehˆ loꞈ e cawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ te. Yaꞈ nyi aˬ mvuhˇ teˇ hkui shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ a. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o ngaˬ tiˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ shiˍ a. Ngaˬ Oˇ hk'e ve aꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ nyi ma nehˉ leh taˍ leh, yaꞈ nyi venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve kuˬ hk'aˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na ve geh teˇ geh piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˇ leh loꞈ la chehˇ htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te maˍ laˇ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nyi ma nehˉ leh taˍ mehˍ. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le cawˬ kaˬ lo nyi teˇ yanˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a sheh taˇ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, nyi ma shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Nyi 15 nyi teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ peˍ pa gaˇ k'o, co ha htehꞈ k'awꞈ ve awˬ bon g'a piˇ mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ keu sheˆ keu kaꞈ, a hk'e le ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ peꞈ mehˍ paˆ mehˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ mehˍ, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ loꞈ yaˇ taˍ-oˬ ve mehˍ, maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve kaꞈ veuꞈ deh leh caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ taˍ-oˬ mehˍ, k'awꞈ paˇ lo mehˍ k'oˆ kaꞈ, a hk'e le ceh tiˉ yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ aꞈ, maˇ peˍ maˇ pa piˇ ceh ceh, awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o, chaw oˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ pa la g'a k'oˆ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve le, nyi ma uiˍ ve, hkeuꞈ meuˍ caˆ meuˍ ve le, maˇ shawˍ maˇ caˆ te puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve law. Chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ceˇ, chaw laiˉ ceuˬ လူအမျိုးမျိုးရှိတယ်. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ceˇ, စိတ်သဘောထားခြင်းလည်း အမျိုးမျိုးရှိတယ်. Nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ k'oˆ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, teˇ ceuˬ le le cawˬ, teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ chehˇ ve အရာရာပြည့်စုံတယ် လောကအရာ. Teˇ ceuˬ le le biˇ a ve pa taw leh oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma uiˍ ve, a shu kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ maˇ g'a. A shu kaꞈ ca guiˇ maˇ g'a yawˇ yoˬ. Ca guiˇ k'o chaꞈ ve, ca guiˇ k'o nyi mawˬ ve, nyi bawˬ ve a laˇ. Yawˇ hk'e yawˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve, chi hk'e ve kaꞈ cawˬ ceˇ. Chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ ngaweh ngaweh k'awꞈ cawˬ ve ce k'o le, maˇ biˇ lawꞈ lawꞈ e teˇ leh yaꞈ jaˇ ve te ve yawˇ hk'aˇ yawˇ, yawˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve, maˇ cawˬ cawˬ e te leh nyi ma uiˍ chehˇ ve မရှိမာန k'oˆ ve cawˬ ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ taˆ ve awˬ vuiˬ a te leh, awˬ vuiˬ oˇ ve mehˉ k'ai tuˬ, lawˬ k'ai tuˬ, yawˇ e tuˬ awˬ pon, tawˇ paˍ teˇ k'o nawˬ naˬ chehˇ ve law, naˬ k'o hk'e daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ hoꞈ chi teˇ g'aˇ geh k'ai a nyi ne, dawˇ hk'aˇ piˇ ve maˇ caˇ haꞈ yuˬ gaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ naˬ ve nawˬ leh a maˇ caˉ daꞈ le. Yawˇ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve hk'aw lo nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le, shu suh kaꞈ suh kuiˬ lo maˇ k'ai ve chaw cawˬ k'oˆ ve, oˇ shu bon te hkehˉ te ve ceˇ, ca laꞈ-oꞈ ceˇ k'oˆ kaꞈ, maˇ k'awꞈ hkui ve maˇ k'ai ve chaw kaꞈ cawˬ k'oˆ ve, yawˇ maˇ naˬ puiˉ ve hk'e, yawˇ maˇ suh puiˉ ve hk'e le, yawˇ maˇ tuꞈ-o ve hk'e le, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ mehˍ le. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ yawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ma uiˍ jaˇ lawˬ ceˇ. Chaw yaˇ chi nyi ma uiˍ jaˇ. Yawˇ hk'e taw taw te maˍ chehˇ ve, yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kaꞈ, hk'e taw te maˍ chehˇ kaꞈ nyi ma uiˍ ve tiˉ veuꞈ deh chehˇ law ceˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve hk'e te leh le veuꞈ deh chehˇ law ceˇ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ chi tawˇ pa haˉ awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ te laˇ ve aꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo Shuˉriˍ maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ. Shuˉriˍ maꞈ poˍ k'oˆ laˇ k'o htaꞈ hpehꞈ ve le. Hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve, Shuˉriˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ g'aˇ va g'aˇ jaˇ ve maꞈ poˍ yoˬ. Maˇ jawˬ maˇ hkehˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpfuhˇ hpfuhˇ lehꞈ te leh hkiˬ tuꞈ kuiˉ a laˇ k'o yaꞈ taw jaˇ law. Maꞈ kaꞈ ca bawˆ e maˇ ceuˬ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ hkeuꞈ ceuˬ, shu naˉ ceuˬ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ sheˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu mawˬ le. G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ leh maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ ve, leh awˬ ceˬ maˇ heˆ chi ve k'oˆ piˇ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ haꞈ. Yawˇ awˬ to hk'oˆ lo tawˆ chehˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi mehˇ g'a tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ iˉ kaˆ ca hehˇ tcuh a. Leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ te caˇ te leh, Eˇliˇshehˇ te caˇ te leh awˬ hk'e oˇ kaˬ lo k'ai tcuh ve, oˇ kaˬ lo k'ai ve yoˬ law yawˇ kaꞈ, maꞈ poˍ neˬ maˬ kaꞈ, oˇ kaˬ lo gaˬ leh awˬ hk'e k'ai ceˇ mvuhˇ lawˬ k'aˉ a, iˉ kaˆ lawˬ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ k'ai, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ hehˆ mehˍ. Teˇ pawˆ hehˆ tuˬ la, nyiˇ pawˆ hehˆ tuˬ la, te ceh tiˉ g'a k'oˆ a sheˍ kaꞈ, nyi ma hk'aw lo aˬ htoꞈ ma beuˆ taˆ la le. Po htawˇ po htawˇ, ngaˬ k'o yawˇ hui gu laˇ leh na e laˇ naˍ dawˇ ve chi hk'e ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yawˇdanˍ lawˬ ceh ngaˬ ca hehˆ suh la ve law. Chi hk'e ceh iˉ kaˆ hehˉ leh na-e tuˬ ve law k'o, ngaˬ ve Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Aˍbaˍnaˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'e ve, a laˬ, hpaˍ hpaˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'e ve, ca hehˉ kaꞈ g'a ve law k'oˆ leh, Shuˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ hk'a cawehˇ nyi ma uiˍ jaˇ vaˬ, beuꞈ jaˇ le. Yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ tuˬ awˬ hk'e, yawˇ ve Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lawˬ maˇ mehˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ceh teˇ mehˆ tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ yawˇ nyi ma uiˍ jaˇ. Ngaˬ hk'e le ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te leh awˬ hk'aˇ ca gu la k'oˆ leh, nyi ma uiˍ jaˇ lawˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ a mehˍ. Taˇ ca k'oˆ la, shaˍ laꞈ taˇ te la, chi hk'e cawˬ puiˉ ve chaw yaˇ ve nyi ma uiˍ jaˇ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 5:12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jaw ve awˬ suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, shu kaꞈ awˬ k'ai maˇ gaˬ-e. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh teˇ g'aˇ chehˇ ve le. Teˇ haˍ pa teˇ pawˆ k'o kaꞈ hkehˇ a, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve law, naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ yawˇ gu taˉ-oˬ ce. Naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ coˇ caˇ leh yawˇ gu aˉ ve ce. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˇ leh hkanˍ gu aˉ taˉ-oˬ. Awˬ suhˍ jaw ve oˇ ve maˇ na-e. A ciˉ kaꞈ maˇ na-e k'oˆ ve mehˍ. A naˍ oˇ ve shaˍ te shaˍ jaˇ la ve yoˬ ce. Nyi ma uiˍ a laˇ-oˬ ve, ngaˬ geh lo cawˬ ve, ngaˬ geh lo paiˍ saiˍ mawˇ hk'e taw taw hpu shi mawˇ jeˬ chi yuˬ leh, ngaˬ awˬ suhˍ yaꞈ ve chi aꞈ maˇ vuiˬ g'a k'oˆ leh a shu ca k'oˆ g'a-e. Coˇ caˇ leh hkanˍ gu a nyi ve law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na-e ce. Shaˍ te shaˍ a naˍ oˇ ve k'awꞈ jaˇ la ve ce mehˍ le. Ce mehˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ-e ve, pehˬ shaˉ lawˬ huˉ nyi a ve, Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve, Peˍtruˆ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ geuꞈ hpehˇ chehˇ ve yawˇ mawˬ a ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ hk'a maˇ taˆ. Yawˇ kaꞈ shiˍ ve, chi pa taw leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo a ciˉ jiˆ k'ai leh geuꞈ oˇ ve htaꞈ hpehˇ a nyi yaˇ. Dawˇ hk'aˇ ciˉ piˇ a ve, Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma hkehˍ laˇ leh, Paw htawˇ Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a ceˇ coˇ caˇ leh geuꞈ hpehˇ leh ngaˇ caˉ taˉ-oˬ ve yoˬ. Teˇ hkeh kaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, nyi ma uiˍ a laˇ ve le. Nyi ma uiˍ jaˇ. Chi hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve mehˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ cawˬ a ve, puiˉ a ve, cheuˬ a ve, shiˍ a ve, lehˬ paw sha ve awˬ cehˬ yuˬ leh coˇ caˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ hpeuꞈ mawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nyi ma uiˍ ve aꞈ maˇ heuˆ gaˇ lawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ ve, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o coˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ la g'a lawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nyi ma nehˬ leh taˍ mehˍ ngaˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ, ngaˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma taˍ nehˬ ve awˬ ceuˬ veuꞈ deh mehˍ, coˇ caˇ leh veuꞈ deh mehˍ, yeunˇ hkanˍ mehˍ le. Yawˇ yeunˇ hkanˍ laˇ k'o, uiˍ la mvuh la ve mehˍ k'oˆ ve, taˍ nehˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh shehˍ htaˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi lehˬ, awˬ ha 21 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve chaw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi oˇ Hpiˇliˇtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hoꞈ awˬ ha oˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ehˆ teh taˇ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha yawˇ deh laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve, yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'a tuꞈ sheˍ g'a hkanˍ sheˍ teˇ shiˉ ma awˬ hk'aw lo ngaˇ nyi maˇ gaˬ ceh ceh. A shu k'oˆ le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Jawˇmawˇ ve yoˬ mehˍ, maˇ k'oˆ ce. Nyi ma nehˬ leh taˍ leh Jawˇmawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ yawˇ k'ehˆ teh taˇ leh awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, tawˇ g'awˬ daꞈ leh nyi ma uiˍ ve taˇ te. Nyi ma nehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ. A shu yawˇ awˬ to, ngaˬ cawˬ leh ngaˬ caˇ ve, ngaˬ puiˉ leh ngaˬ cheuˬ leh ngaˬ te g'a ve k'oˆ ve, tawˇ uiˍ ve taˇ yaw le. Chaw yaˇ chaw tawˇ uiˍ a laˇ k'o hk'e, shu awˬ chawˇ maˇ te gaˇ k'oˆ ve, leh chaw chi teˇ g'aˇ caˇ pa taw chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ tawˇ yaw ve aꞈ na nyi, yawˇ tawˇ yawˇ shaˉ yaw ve aꞈ shaꞈ teꞈ taˍ nyi, tawˇ uiˍ ve aꞈ yaw chehˇ laˇ, maˇ heˆ leh tawˇ nuˇ nehˬ ve yaw chehˇ laˇ. Tawˇ uiˍ tawˇ mvuh ve aꞈ yaw chehˇ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ceuˬ mehˍ le. Tawˇ naˍ shaˉ naˍ tawˇ, tawˇ tzuhˆ shaˉ yaw ceuˬ a laˇ k'o, nyi ma shaˍ heuˆ ve law a laˇ. Chi Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma yaw tcuh le, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve tawˇ haꞈ yaw k'oˆ ve nawˬ g'uiˬ choˬ ve k'oˆ laˇ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e piˇ ve, tawˇ nuˇ leh nuˇ leh yaw k'oˆ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, tawˇ tcuh shaˉ tcuh yaw puiˉ jaˇ k'oˆ laˇ. Shu awˬ hk'oˆ te mehˍ te mehˍ te mehˍ k'oˆ ve awˬ g'aˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ tzuhˇ puiˉ a law vaˬ, ngaˬ hui kaꞈ uiˍ puiˉ a law nyi ma co caˇ leh gu chehˇ-aw. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a suh sheˍ. Shehˍ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi maˇ g'a suh sheˍ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kanˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ Haˍleˍluˇyaˍ k'oˆ leh chiˇ mvuh tuˬ ve, awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha teh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ a ceh tiˉ nyi ma taˇ k'awꞈ ceˇ. Chi teˇ shiˉ Facebook hk'oˆ taˆ la ve awˬ lawn teˇ maˬ mawˬ leh teˇ g'aˇ le nyi k'o shiˍ tuˬ yoˬ. Hpu awˬ htiˇ awˬ htiˇ awˬ htiˇ te teh ve, haꞈ shaˉ mvuh jaˇ ve hpu htiˇ teˇ g'uiˬ lo, yawˇ paw sha hk'aˬ ma paw sha ve k'oˆ ve shu kaꞈ maˇ shiˍ piˇ lawˬ leh yawˇ kaꞈ cawˬ ve kaꞈ leuˇ e piˇ ve, oˇ haꞈ shaˉ ve hpu htawˆ peuˬ ve law, hpu caˇ peuˬ law, hpu htawˇ g'euꞈ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ mehˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ k'o awˬ hk'e pfuhˇ caˇ puiˉ ve, chaw hk'awˇ hk'aw yuˬ g'a ve k'oˆ ve chi a laˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ pa taw nawˬ cawˬ ve ပိုင်ဆိုင်မှု cawˬ awˬ g'aˇ mvuhˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw la ve le. G'uiˬsha geh lo laˬ ve mehˍ. Nawˬ g'a chiˇ ve มอเตอร์ไซค์, nawˬ g'a chiˇ ve มอเตอร์ကား, nawˬ g'a chiˇ ve hpu shi mawˇ jehˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve k'o taˇ leuˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o cawˬ ve oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ puiˉ jaˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Nawˬ suh a laˇ k'o oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai maˇ g'a. G'a teh haˉ taˇ tuˬ ve deˇ deˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ nyi ma htaꞈ uiˍ leh, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shaꞈ teꞈ piˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ tcuh chehˇ ve, oˇ ve aˬ ma le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ coˇ caˇ leh venˇbaˆ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Chi pa taw leh teˇ nyi le ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e te leh uˉ peunˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˇ yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi le le chiˇ aꞈ ceˇ. Maˇ chiˇ aꞈ chehˇ k'o teˇ paˉ chi aꞈ ma te k'o nyi ma uiˍ la puiˉ ve chi k'oˆ leh g'a beuˆ tiꞈ a piˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ leh nyi ma nehˬ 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 leh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˇ yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ nyi le le chiˇ aꞈ chehˇ k'o, nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai chehˇ law. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yeˍraˍmiˆ, prophet Yeˍraˍmiˆ k'oˆ piˇ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 32 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, haˍ jaˇ ve teˇ chiˉ kaꞈ yawˇ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'a peu-eˬ te g'a ve k'oˆ ve yawˇ lo laˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ leh g'a ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˇ leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ lehˬ awˬ ti teˇ kaˬ le tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teˇ kaˬ teˇ ti le lo lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ faˉ taˍ vaꞈ taˍ maˇ g'a. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo tawˆ e kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ mawˬ chehˇ-aw ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ faˉ leh, kehˬ leh kehˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon chi, nehˬ leh nyi ma nehˬ leh taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o cawˬ k'o cawˬ ve hpeuꞈ maˍ piˇ lehˬ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha kaꞈ taˇ heˍ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ heˍ. Heˍ a laˇ k'o hk'e a shaꞈ kaꞈ co maˇ zuhˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˬ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ ve, mvuhˇ kaꞈ mehˆ meuˇ naˇ la-oˬ, hk'aˬ hk'e ca vuiˬ caˇ piˇ tuˬ teˇ g'aˇ 200 hteꞈ hpfuhˇ ca vuiˬ caˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ yaꞈ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo, aˉ hk'aw lo awˬ e doˇ pfuhˍ piˇ a ve caˇ tuˬ cawˬ law, bon hkawˇ na leh caˇ mehˍ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ nyi hkeh cawˬ law. Oˇ ve yuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw lo piˇ a teˇ g'aˇ bon chiˇ mvuh leh, chaw chi maˇ maˇ ve aꞈ pehˬ caꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ law leuˉ taˇ law la. Kehˬ lehˬ ve yoˬ. Chi maˇ heˆ ve le. Hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ nyi hkeh k'oˆ ve chi heˆ chi maˇ heˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma kehˬ lehˬ te leh, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ law leuˉ taˇ la ve law. Oˇ ve geh teˇ geh teˇ nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ lo Hpu cawˬ ve shaˍ hteˇ teˇ hpaˍ chi ma ma yuˬ laˇ leh ca taˆ keu la ve law hpu taˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ sheh hk'aw lo tsuhˇ laˇ leh jaˇ laˇ jaˇ laˇ te loꞈ la chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ vuiˬ caˇ tuˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ ve ceh tiˉ uiˍ cawˇ k'oˆ ve chaw tsuhˇ a ve, laˬ leh hpu taˇ kuiˬ hk'aw lo ca keu la ve nyiˇ pehꞈ la. Oˇ ve kehˬ ve yoˬ. Chi ma ma cawˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ law, nyiˇ pehꞈ keu ve mehˇchawˇma chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hpehꞈ la chehˇ ve law. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ iˉ mvuhˇ ci leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ heˆ. Piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ci laˇ leh, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve kuˬ hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve tawˇ kaꞈ, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh leh yaw chehˇ ve kuˬ hkehˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh a ciˉ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ shehˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ leh maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ awˬ pon chi loˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ chi teˇ shiˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.